saludo cordial. Un cordial bon nochi, bon bini den e seccion aki di Mesa Rondo pa e siman aki. Mi ke pidi disculpa na e presentador, nos director, señor Tom Pieters, den exterior, pero cu hopi gusto y placer mi ta tuma su lugar awe. Mi sapato tin grandi baño, mi ta tuma e sinta sinta den dje un rato. E siman aki un di e temanan cu sigur normalmente no ta acapara atencion den e siman aki di october, pero e aña aki como excepcion a bira un di e temanan principal di siman, ta e disputa cu a presenta pa Carnaval 61, Carnaval 2015. E aña aki for di algun siman pasa caba mester menciona a cuminsa un diferencia di opinion, cu ta kere sinceramente cuminsa un par di aña pasa caba, pero e aña aki a desemboca bira den un situacion di impasse entre e organisador di Carnaval di Aruba sac, pero tambe ora cu e musiconan y tambe cu e gruponan cu ta participa activamente den Carnaval. E gruponan uni despues a bira hoki stichting gruponan di Carnaval cu cual awe nos a invita y ta hunto cu nos den mesa rondó pa nos scucha por lo menos di nan banda kico ta e inquietudnan, kico ta e locual a yega na e situacion aki. Nos tin señor Kevin James, e ta presidente di Stichting Gruponan di Carnaval, ta hunto cu nos awe nochi. Conoci masha den musica, musico, cantante, pero ultimo añanan tambe a dicidi di lanta su mesun grupo di carnaval y ta participa activamente den paradanan tanto cu su cu su banda pero tambe cu su grupo di carnaval. Y tambe banda mi mi tin mi colega Kevin van Ommeren, e ta tambe ta miembro di e stichting pero tambe conoci cu e grupo Champagne pa cual algun aña caba Kevin ta masha activo den e grupo pero tambe na mas cu ocasion a fungi como vocero di e gruponan di carnaval den pasado y tin algun aña caba den esaki y tin amplio conocimento di e situacion cu nos tin awe y pa cual nos ta yama bon bini un bia mas den mesa rondó y sin kita mucho mas pa bo sa di cua di Kevin nos tin dos Kevin awe nochi cua nos ta cuminsa mi ta kere nos cuminsa cu vocero nos ta cuminsa cu e vocero Van Ommeren Kevin nos a scucha ayera di tanto SAC como di bosan tambe durante dos conferencia di prensa trae otro di minister mas trempan tambe di e situacion cu a presenta. Pero si bo mester bisa den un corto, kico a conduci cu nos ta para akinan awe? Bo sa, Pedro, bon nochi. Bon nochi na e televidentenan di Mesa Rondó. Loke a conduci cu nos ta para akinan awe ta hecho cu hopi biaha nos a purba di papia cu SAC, Den e kaso aki e presidensia pasobra ta kuné nos ta reuní na mas ku un okashon i dado momento da e echo ku nos no tabata haña respons riba nos preokupashonnan a pone ku nos a disidí lanta bai for e mesa i no atendé ningun reunion mas. E situashon aki bin ta pasa pa hopi aña kaba. Dos aña pasá nos a disidí ku nos ta yama un reunion ku nan, nos a papia ku nan, splika nan. Nos a traha notulanan di reunion, nos a papia riba diferente preokupashonnan ku nos tabata tin, entre otro riba e futuro di karnaval, eksistensia, dus no ta un kos di e aña aki. Anto ni esei nan no a respetá, esei ta djis pa un kos ku tabata serkano. Anto e ora ei nos ta bisa si nos ta sinta ku bo na mesa, anto bo ta djis anotá i kada bia bo ta bai, bo no ta bin bèk nunka mas serka nos. Ami último añanan tambe e presidente di sac no tabata ni reuní ku nos mas, sino e tabata manda e sekretario bin reuní ku nos. Anto e sekretario ta bisa hopi biaha no por tuma desishon. Anto e ora ei nunka nos no ta taña kontesta. Anto e ora dado momento nos a bisa no tin no tin sentido mas di bai reunion. Djis trae grupo ban karnaval i despues nos ta wak kon ta para. Ya. Di parti bosnan mes i Kevin abo tin dos pechi eigenlijk. So bo tin tambe parti di musikante. Anke mi a komende bo no ta tin representante di Fundashon Musika awor akinan pero Di bosnan tambe ku ta e parti di kantamentu, presentashon di músika, i nan tambe ta tin un diskushon algun aña kaba mi ta kòrda. Wèl, si, el a, di parti músika tambe awor pasa hopi kos mes ku nos por a kòrda kon nan tambe a hasi manera un style di welga ku e Calypso Contest a bai na praktikamente na sero i a muri kompletamente anto den man di nan anto tin varios kosnan ku a pasa ku e músikanan ku Echt mi no ke bai hopi pa den nan direkshon, pero mi tambe ta parti tambe. Anto e tabata di lamentá pa wak kon e festival, ku ta e festival mas grandi ku nos tin na e isla aki, a terminá. I awor ki ta den fase di rebuild pa build back up manera unda e tabata ta su status. Ya. Mi ke probechá kuminsá na e parti ei ku bo ta tin hopi aña e músikonan ta tin Bou di impresion cu osea sac no ta maneha e asunto ki bon, sac ta keda cu placa of sac ta saca hopi ganashi di e festival, no ta duna nan premio of no ta paga. E discusion tin binti aña ta trabou aki, mi ta kere binti aña mi ta scuchando y mi ta sigur cu ta ta e prome tambe. Pero un dado momento, último aña el a bira mas, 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 te ku a bin un los koppeling. Dado momento, e SAK a bisa, "Bo ta kere koki? Bai organis'é boso mes." I segun mi, e aña aki ta di dos bes ku nan a organis'é i tòg mi no a sinti ku e músikonan a bai dilanti. Mi ta mira e robes òf bo ta bo ta wak bo ta wak e otro? Manera mi ta bisa, mi no ta den e organisashon. Bai dilanti, bo bai dilanti den vários manera bo por bai dilanti, pero manera mi ta bisa, mi no por bai duna splikashon ariba e aspekto di músika ku lokual bo ta puntrando mi kinan, pasobra esei ta un totalmente un un otro organisashon. Pasobra di kon mi ta puntr'é pa nos yega serka Kevin ku e e historia di karnaval no no a siña nos ku esei no nesesariamente ta bon. Keme ora ku Calypso Contest sak ta organis'é, ora nan bisa no, boso kiko nos ta laga un fundashon apart, pa nos no menshoná nòmber awor aki, bosnan bai organis'é boso mesun mérito, boso mesun fecha, boso mesun reglanan, boso mesun kondishonnan, e no a resultá. Dus e e ta duna bo un miedu ku si bo bisa bon ban hasi ful e karnaval awor den un otro organisashon ku si esei ta un garantia ke lo bai mihó. Well, semper lo bai mihó. Wak, bo bo mester ta open pa new challenges, new faces, new changes. Hopi hende no ta gusta cambionan, pero e cambio aki ta un cambio cu mester bin. E ta den tur banda, e ta logica tambe. Ta hopi puntonan cu bo por trece dilanti con bo ta wak con nos carnaval ta bayendo, e no ta bayendo dilanti, e ta bayendo hopi atras, anto cu speed grandi. Bo por wak na e effect di e paradanan di mucha, kinan ta pasando aden. Bo por wak na e diferente actividadnan cu tin, con tur cos ta bahando. Ban tuma ehempel un Prinsen Pancho, e ta practicamente morto. Ban ban pensa riba un mito cu ta practicamente non-existence, un un momo cu ta non-existence tambe, un Torres Night cu no ta, niun hende sa di ki di ki se trata. Ke men ta hopi cosnan cu ta bayendo on cu bo ta bisa cu ey nos merece un cambio, nos mester haci algo otro. Mi ta di acuerdo cu bo esey, pero mi ke bisa mi sora tambe cu mi ke wak solamente den sak. No. Mi ke wak cu nos mester reinvent nos carnaval. Of course. I mi ta sinti di bosnan, mi ta sinti mas hende ku tin un sentido ku e direktiva aktual di sak no ta kapas òf ta e personanan ideal pa hasi e reinvent, e reinvento ei. Mi ta di boso, mi ta mi ta mira korekto esei ku boso? Mi ta kere esei ta un dje puntonan ku ku nos tin komo preokupashon. Nos ta bisa ku no ta asta ideanan di gruponan pa mehorashon di karnaval i gruponan no tabata partisipá mas na e reunionnan pa e motibu ei. Pero ken ku trabou algu, Kevin? Boso no ta miembro di sak? Nos no por ta miembro di sak, aunke nos nos por ta miembro di sak si sak tin boluntat pa duna nos un posishon den e organisashon. Pero ken si por ta miembro ora si bosnan ku ta partisipá aktivamente den parada no ta por ta miembro, ken si por? Ami duna bo ehèmpel, ken ku ta por ta miembro? Ami por ta miembro di sak si nan tin boluntat pa duna nos e funshon. Mi ta duna bo ehèmpel, poko dia ei nan yena funshon ku un persona ku mi no tin menshoná su nòmber, nan a dun'é un posishon di komisario ku asta e ta papiando na nòmber di sak awendia. Anto, en bes di bo a ofresé e persona ei un posishon den sak, bo por a ofresé un grupo e posishon ei den sak, pasobra si bo sa ku tin vakatura. Anto, dado E hendenan ku ta den sak awoki no a bin di un grupo di karnaval? No, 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 no. Mayoria dje hendenan ku ta den sak nunka un pega un payèt, un pega un stenchi riba un paña. Nunka un bisti un disfras. Tin un representante ideanan ku te ainda ta un dje representantenan mas bieu di e organisashonnan ku a funda sak den pasado ku ta Tivoli. ku ta, mi ta kòrda e señora su nòmber, pero e señora ei ta e úniko ku ta representante, eigenlijk e ta representante di Tivoli, pero el a keda den dor ku e gusta e trabou di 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 koperá, di boluntario, nos ta kalkulá ku el a keda den pa esei, pasobra Tivoli no ta eksistí mas. Pero básikamente sak mester. Pero nan kèr no si un problema struktural, un problema serio. Sí, pasobra sak a wòrdu fundá. Sak mester tin músikonan mester forma parti dje e gruponan di karnaval mester forma parti dje, si no si no ta bai. I ta p'esei nos a yega awe na e werkgroep, kaminda ku e werkgroep a bisa bo mester tin un persona ku ta di art, di komersio, un persona di kuerpo polisial, bo mester tin un persona di turismo, di kultura den e organisashon, tambe bo mester tin representantenan di grupo di karnaval, bo mester tin representantenan di músika. Eseinan huntu den un organisashon ku Raad van Toezicht ta bai organisá karnaval. Anto, den nos kaso asina mester ta semper. Asina mester tabata den sak tambe, pasobra te si mi por kòrda, mi ta menshoná di un organisashon komersial ku ta Kámara di Komèrsio, den su bestür tin un posishon fihá pa tin un representante den sak, ora ku nan repartí e tareanan ora ku nan tin un elekshon di membresia. Pero den SAC mes no tin ningun representante di Kámara di Komèrsio. No tin funshon p'e. Anto eri, dado momento mi ta puntra dikon no ta yena e funshon ei ku e hendenan ku mester ta ei den. Ehèmpel, Club Caribe a funda SAC, Tivoli a funda SAC, e e clubnan antes ku tabata organisá eventonan di karnaval a funda SAC. Dus nan tabata SAC, pero ku tempu tur e clubnan a desaparesé, tur a bai, anto hendenan gewoon individual tabata drenta den SAC. Nunka no a ofresé gruponan di karnaval un funshon den SAC. Pero ora boso papia ku nan, kiko nan ta bisa? Nan, nan, nan nunka no a tabata habrí te aña ki nan a habri, ofresiendo nos shete funshon den e Raad van Beheer. Bayendo bek na e Raad van Beheer nos ke splika ku Raad van Beheer ta konsistí di binti miembro, di kual diestres ta den SAC, di SAC, anto shete ta bira di nos. Dus basically, bon di nada di bisa tòg, paso. Pero splika nos un ratu kiko ta Raad van Beheer. Raad van Beheer ta un grupo. Riba SAC. Ku ta supuestamente riba e presidente di SAC. Anto e ta e e organo ku presidente di SAC tin ku duna kuenta na dje. Pero SAC ta bai seke e organo ei un bia pa luna. Nan ta reuni un bia riba un djaweps pa luna. I si bo tene kuenta ku e e karnaval di otro aña ta seis siman, dus ta un bia lo reuni. Ki zeggenschap bo tin den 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 seis siman den un Raad van Beheer? Dus bo mester ta den Raad van Beheer fo'i mart aña pasá pa bo por a traha lokual ku bo kier a kambia pa bo den 61 bo tin e kambio. Pero den SAC mes, mi awor bo tin president, secretario, penningmeester, commissaris, e funcionnan ei nan no ta willing pa share cu boso? Nan no tabata willing na share cu nos. Nos a papia cu nan den un reunion, ora cu nos a tuma, e reunion a tuma lugar, nos a pidi nan pa nos haña vicepresidencia di SAC. I nos a pidi nan pa e penningmeester ta independiente di di e gruponan, di e tres gruponan, di musica, di SAC i di di karnaval. Nos a pidié pa ta independiente. Debe ser por ta un kompania di accountant ken sea. Un ex minister di finansa ta buskando trabou. Bo pone wanta video di. Nos por dun'é un trabou rato. Kòrta tuko. Kòrta tuko. Pero den esei señora Kelly komo su persona mes, nos ta bisa asina, e mes a ofresé nos sekretario. E di si bosan ke tur e funshonnan ei anto e tuma sekretario tambe. Anto mi ta kòrda tabata señor Wancho ku a bisa pone riba papel. Anos a bisa nos ta bai gewoon asina ki. A di no, no, mihó pone riba papel pa nos tur sali kuné manera ku el a wòrdu palabrá. Anto riba e palabrashon ei mes tabata bisa ku despues di Karnaval 61 ta implementá rapòrt di Komishon di Karnaval ku ta e werkgroep. Anto Karnaval di 62 lo ser organisá konforme e rapòrt i lo bin un elekshon den e organisashon ku ta organisá Karnaval.